Diserang batuk. Ini dia 5 tips atasi batuk dengan cepat. Nomor 5 paling penting. Yang pertama, tetap terhidrasi. Minum air putih bisa bantu mengencerkan dahak dan tenggorokan. Jadi jangan sampai tenggorokan kamu kering apalagi lecet gara-gara batuk. Yang kedua, minum minuman hangat. Kamu bisa bikin teh hangat dicampur dengan madu yang bisa melegakan tenggorokan. Yang ketiga, terapi uap. Terapi ini bisa bantu menghilangkan sekret yang ada pada saluran pernafasan kamu, terutama hidung. Atau kamu juga bisa mandi dengan air hangat. Yang keempat, hilangkan iritan saluran nafas. Iritan seperti pengharum ruangan atau asap rokok bisa mengiritasi saluran nafas yang bisa sebabkan penyakit seperti sinusitis kronis. Iritasi bisa meningkatkan produksi sekret pada saluran nafas kamu dan memperberat batuk. Yang kelima, minum Prospan. Prospan bisa bantu ngeredain batuk dengan cepat tanpa bikin ngantuk. Dengan kandungan ekstrak daun ivy, Prospan bisa bantu mengencerkan dan mengeluarkan dahak, melegakan saluran pernafasan, juga bisa bantu kurangi gejala dan infeksi bakteri. Jadi aman buat kamu konsumsi di mana aja dan kapan aja.